Mal, mal mi dit, mal mi gɔaa. Mal mi dit. Welcome. Welcome, welcome. Malɛ, malɛ, cä yɛ ner, ner diaal, cä yɛ ner, yɛ ner tɔ. Cä yɛ ner, welcome. Mal Dɛŋ Wäl, mal mi di̱i̱t Kim Tɔr Kɛc, Cɔ Tɔc Tiet. Ɛn cä yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë ɛn Gɔaa Rɛl Rɔ kɛn da̱a̱n diɔ̱k Kuoth kɛɛl. Welcome to Manu Radio, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ɛn Isaac Kɔk Kui̱ Ruac. Banɛ ti riŋ thok nath kɛ thok nɛn ti nath kɛ Manu Radio Puɔt TV. Ŋäc kɔn a Saturday la kɔn te discussion. Discussion dan a walɛ mɛ for everyone. Kä ji̱n yɔ mi ci ben bä bi la läthi ni info du mi dan in lorɔɔdɛ bi ruac kɛ puɔ̱ny ni ti kɔn go̱o̱rkɛ yɛn la gɔaa kä discussion. Ɛn yɛn kɛ kui̱c ɛmɔ, discussion dan a walɛ kɛ jɛ run waŋä mɛ, ɛ ŋa̱t ɛ disarm ɛn ɛ kuan Nuɔri disarm kä Juba. Disarm ɛn ɛmɔ mi kuan nɛy di cɔal Nuɔri kua mɛc kiɛn thol ci ni kiɛn. Ɛŋu mɛ lotdɛ? Ɛŋu mɛ lotdɛ ba thol ni mɛc Nuɔri kä rɔɔdiɛn? Kä ca mɛc nɛɛni kɔŋ ca kɛ thol. Jɛn la topic dan a walɛ mɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ, ti kɔn la kɔn ka lat ni ciaŋ. La kɔn ti ŋuan a lat alɔŋ. Kɔn ɛ tekɛ media. Ama kɛn ɛ kɔn ɛ tekɛ Juba, la kɛn kɔn ɛ guic la ɣöö, cärɛ mi dä kɔn ɛ ɣɔw, cärɛ mi nyuun kɔn ɛ na, cärɛ mi lat kɔn ɛ ti thil luɔt. Ruac ɛmɔ la tëëk ɛ kɛ. Ni kɛn cikɛ mɛt kɛ kɔn. Yɛn ca wä lar kɛ duɔɔrɛ wur ɣal i̱ ja̱ŋ ɛmɛ ti mi bɛ lɛl inɛ. Ci kɛn a nhɔk, ci kɛn liɛŋdɛ nhɔk tha̱a̱ŋkiɛn ti ŋuan. Kɛn inɛ nɛ, da̱kɛ nikɛ kɛ kumɛ diɛn tekɛ kɛɛl kɛ yɛ ja̱a̱ŋ, kumɛ ja̱a̱ŋ ɛmɛ tekɛ kɛɛl kɛ kɛ. Ci kɛn ŋäc ɛ ɣöö kɛn ti lat kɛ tha̱a̱ŋkiɛn bikɛ wä ben fi ma bath. Discussion dan ɛ jɛn ɛmɔ kɛ ɣöö thuɔl mɛc ni mi ca thuɔl mɛc Nuɔri kä Juba. Ɛŋu mɛ lotdɛ? Lotdɛ ni ɣöö di kä jɛn puɔ̱nydɛ ɛŋu? Min dɔ̱diɛn kɛ ɣöö jɛn, okay, banɛ ku wä wä yɔ ji̱ ram mi ciɛ go̱r yɔ bi ben, bi request bi ɛ lɛl, bi ɛ lath, bä ji̱ ni ɣöö. Min dɔ̱diɛn ɣöö ra kuäär disarmament ɛ wä luny. Ŋäc kɔn. Ram ɛ la kuäär disarmament, la ram ɛ ca kuany ŋäc kɔn ɛ kɔn diaal, ɛ wä luny, wä luny la tɛt, wä tɛtdä. Wä tɛtdä nɛ mɛ cɔal wä luny. Ŋäc kɔn ɛ kɔn Nuɔri bä ɣöö kɛn tɛ̈t, cikɛ pay ben tekɛ mi lot kɛn ɛ kä kɔn. Mi thilɛ gua̱a̱c jäk kɛn jɛn wen, kɛ ɣöö thilɛ kɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö buɔ̱m wec muɔ̱ɔ̱n wanɛ mɔ, ɛ ɣöö ti kɛ mac. Mi cäŋ kui̱ yɛn kä te yɛn kɛ kuak, dee yɛn ko̱r dee yɛn ɛ luäŋ. Tɛ̈t, tekɛ kɛ mi go̱o̱r kɛnɛ kä kɔn wen, mi thil gua̱a̱th mi lät kɛnɛ jɛ. Min ci kärä wä kɔk, kɛ ɣöö bä lar ya rä wä kɔk. Min ci kärä wä kɔk kä ja̱a̱ŋ. Thank you, Bible. Run waŋä nɛ ɛ thaa 9. Mi ci tɛɛr rɔɔdiɛn ɔ kɔak kä ja̱a̱ŋ. Ɛn täämɛ kɛn tɛɛt ci kɛn tekɛ kɛ kuak la buɔ̱m la kuak kɛn kɛ mäc ɛ jɛn thuɔɔdɛ. Ca kɛ moc kɛ mäc, ɛ dämandiɛn ni, ɛ gua̱ndiɛn ni ja̱ŋ kɛ ɣöö ɛn ja̱ŋ. Ci ɣöö nhɔkɛ ni tɛɛt. Ci ɣöö nhökdɛ kɛ tɛɛt. Ɛ nhökdɛ kɛ ɣöö bi tɛɛt min go̱o̱r kɛnɛ bi kɛnɛ la̱t. Ɛ jɛn ɛ kua wä lony la kam disarmament, kɛ ɣöö disarmament tëë ko̱r. Disarmament tëë ko̱r mal di tëë yɛ ner, Thomas Kerr. Kuäär Nyagar wec mal mi gɔaa, welcome. Bible, thank you. Ti lɛt. Bi tɛɛt bikɛ adɛp diɛn go̱o̱r kɛnɛ bi kɛnɛ la̱t. Kɛ ɣöö kɛn ji̱ Ala Nil, ɛ kɛn ni ca kuɔth kärɔɔdiɛn, nɛn ni cäŋ kä Ala Nil. Ɛ kɛn ni näk rɔk. Ama ja̱a̱ŋ, Ala Nil, kɛ tɛɛt, Ala Nil, kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ kɛn ni kɔn ɛ näk rɔm. Ca wä nyɔk ɛ kuur kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri Jɔŋley gua̱a̱th tɔɔt wi̱ni mi. Kɛ ɣöö te ni Nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n kä Pangak. Ɛma ɛn barnamij ɛmɔ. Ɛ mi ca rialikä bi tɛɛt bi kɛnɛ la̱t. A jɛn ka̱m kɛ wä lony disarmament ɔ. Kɛ ŋa̱c kɛ disarmament dee bɛ a pɛk ni ŋa̱ni, bɛ a pɛk ni Nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ bi wä a pɛk ni nɛy ti kɔŋ. Kɛ ɣöö mi bɛ wä la̱t, bɛ lät kä Nuɔ̱ɔ̱ri. 8 PM. Ɛn täämɛ canɛ yɛ lät gaat kɔn ɛlɔ̱ŋ. Gaat dee kä Jubɛ. Mi ci kɔn ruac la kɛn ɛ lar ɛ ɣöö ɛn ti lat kɔn kɛ cikɛ thuɔɔk. Mal dit buk rik mal mi gɔaa. Cä lo̱l gat kuɔth ɛ cua nɛn ruacɛ. Ɛn gua̱a̱ mëë kua celebration lat kä governor jadid ɛmɛ duŋ Makal. Yɛn, kɔn, a kɔn pua̱t kɛ kum. Cɛ wä kɔn pua̱t kɛ kumɛ. Kɛ kumɛ la puɔ̱ɔ̱t na. Thilɛ ram mi la puɔ̱ɔ̱t kumɛ, kumɛ la puɔ̱ɔ̱t na. Kiɛ kɔn ka jaak mɛ inɛ kɔn guic ɣöö nɛnɛ, idɛ nɛ nyieny kɛ buɔ̱ny. Cu nɛ bɛ luaŋ ni jɛ thi̱n. Bɛ tɛt dit mi cuɔ kɛt, cuɔ dit, cuɔ tɛt dit mi kɛt ɛ lo̱l. A jɛn kumɛ ci naath nyieny kɛ jɛ. Tayib, mi ci naath nyieny kɛ kumɛ, yes, ci naath dee ku nyieny kɛ kumɛ. Kä kumɛ mi cäŋ ɛ yɛ jiäk. Dee yɛn ŋu lɛl, wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi nyieny kɛ jɛ kɛɛliw ɛ liɛŋu, a ciaŋ jiäk. Wi̱i̱ diaal ɛn täämɛ nyieny naath thi̱n. Nyieny naath thi̱n kɛ ciaŋ jiäk. Jɛn ɛ tɛɛr kɛ wi̱i̱ni diaal, röl diaal, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn täämɛ min guic yɛn ɛ tëëkɛ nɛy ti ci nyieny gua̱a̱mɔ kɛnɛ ŋu män röl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A ɣöö tëë ciaŋ wä jiäk wä te thi̱n. A ci lɔɔl ɛ dee lar kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ kumɛ kɔn puɔ̱t. Kumɛ derɛ na puɔ̱t mi ɛ kumɛ mi gɔaa mi ɛ kumɛ mi com. Mi ɛ kumɛ mi com. Derɛ na puɔ̱t. Derɛ na puɔ̱t, lakin nɔmɔ ci ɛ kumɛ. A ko ci kumɛ com. Jɛn ci kumɛ mi dee wä nɛnɛ kumɛ mi mal mi gɔaa tay Doris. Ci kumɛ mi dee ku lar ɛ wä nɛnɛ. Itekɛ kumɛ mi te mi lätdɛ. Kɛ ɣöö nɔmɔ ci ɛ kumɛ. Kɛ ji̱ dhɔaar kɛl ti ca rɔ̱diɛn lath kä nizam wec ti cäŋ nɛy ti kɔŋ a jiäk. Cärɛ kɛ disarmament ɛmɔ. Mal mi gɔaa lɔ. kä German. Nɛy ti tɔ̱ tin cɔal i̱ Tɛɛt kɛ Ja̱a̱ŋ. Ci kɛ rɔɔdiɛn mat kɛ puɔ̱ny Nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ jɛn. Disarmament ɛmɔ kɛn mäcɛ tɔ̱ bɔ ciɛ ɣöö tëëk mi ba ciɛ ɣöö tëëk gua̱n naŋ kɛ thi̱n. Naŋɛ ni kɛ ba wä ka̱m Tɛɛt kɛ ɣöö Tɛɛt tekɛ kɛ nɛy ti ŋuan ti tekä training ti thil mäc. Taban ŋäc kɔn ɛ South Sudan ca pen ko̱ŋ mäcni. Lɛl mäc la jäkɛ nikɛ black market. La mäc wa jäkɛ nikɛ Uganda ya bɛ alɛ nöŋ mäc ɛmɛnikiɛn. Pa̱nykiɛn ca pen ko̱ŋ mäcni cikɛ ko̱k. Thilɛ kɛ license niɛn. Ci kɛn ko̱k kɛ mäc. South Sudan license diɛn cɛ ko̱k, cikɛ ko̱k kɛ mac. Canɛ ŋa̱c ɛn ɔmɔ. Kɛn bä la ilɛ mi ci raandiɛn mädiɛn i̱ Uganda kiɛ mänikiɛn bi kɛn kɛ kulɛ nööŋ kɛ tarif. A jɛn gua̱a̱n jɛ kɛn a mäc. Kɛn mäc de thol kɛn kɛ ti ci wä tëë ŋu kɛn kɛ wä lɛt wä kɛn kɛ ka̱m. Gaari te tekä meth kɛ tɛthrip kɛ wä tëë nɛy ti ŋuan tia̱a̱ ŋi̱eec kɛ ni kä wec cɔal i̱ Warap. A tëë nɛy ti ŋi̱eec kɛ Warap kɛ nɛy ti ŋi̱eec kɛ kä, tëë nɛy ti ŋi̱eec kɛ Warap kɛ nɛy ti ŋi̱eec kɛ kä Tɛɛt bä gua̱thni tin ca kɛ la̱th thi̱n. Ba mäc ɛ tɔ̱ ba kɛ wä naŋ ba wä ka̱m kɛ. Ciö mäc ɛ tɔ̱ tëëkɛ wa kɛ waŋ kɛ wä mäc ɛ walɛ ka waŋ kɛ ka̱n cakɛ mäc waŋ mäc kiɛn wa thop nikɛ wa ka̱m nikɛ. Wa kɛ ka̱m nɛy ti ti. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi naan in ku kɔn a discuss a walɛ a disarmament a la̱t kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Puɔ̱n Nuɔ̱ɔ̱ri la kɔn ka lä ruac. La kɔn ka jiök ni ciaŋ ɛn ɣöö yɛn ma lät yɛn ɛmɔ. Bia lo̱k cäŋ a dɔ̱diɛn. Ɛ kɛn tekɛ kɛ kum mi tekɛ. Ɛ kɛn kɛ nɛɛkiɛn. Ɛ kɛn kɛn bä gak kɛ nɛy tin te dɔɔr. Ala ɣän lo̱k kɛ nɛy tin te dɔɔr. Näk kɛn gaan manikiɛn. Nɔmɔ a jɛn daanɛ ku kɔn a discuss ɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri kä Juba ca mäckiɛn yakɛ naŋ. Min te ni jɛn thi̱n ɛn ɣöö ca kɛ bi näk thil ram ba thil la muɔthɔ ni thil ram ba näk ɛ näk ëëdan. Thil ram ba näk ɛ näk ëëdan, näk ëëdan ɛ 2013. Mɛ la kɔn tin la te kɔn ɛ wä nɛnɛ bi duŋ 2013 cɛ rɔ bi nyɔk kä Juba. Cɛ rɔ bi nyɔk kä Juba. Forget about it. Bi kɛn ɛ lath gua̱n thi kɔ̱kiɛni. Ya ram kɛl, ram kɛl. Ca bi nyɔk kä Juba ɣöö dee kɛn naan näk kɛ näk 2013. Ci kɛn ɛ bi nyɔk, kɛn ŋäc kɛn ŋɔak. Cikɛ dɔ̱a̱r. Cɛ rɔ dee nyɔk. Mɛn kɔn bä mɛn ɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö cɛ rɔ dee nyɔk. Ciɛ ji̱n ca̱ru kä ruac ji̱ ram ɛ ŋäcni cɛ rɔ dee nyɔk. Komi cɛ rɔ nyɔk ŋäc yɛn min dee tuɔɔk thi̱n. Na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ciɛ cɔr kä ciɛ mi̱i̱ŋ. Mi ca na nyɔk näk ɛ näk 2013. South Sudan. Dee ra wec dɔ̱diɛn. Dee ra wec dɔ̱diɛn cɛ da̱a̱ jɛ wec ɛmɔ. Ku exactly derɛ ku nyuɔth exactly ɣöö nɛnɛ. Yɛ nɛn ɛmin ca nyɔk ni kɛ nyuk. Ɛn ɛmɛ ɛ second time. Ci kɛn ɛ dee nyɔk kä Juba. Kɛn pɛlkɛ ŋäc kɛn mi dee kɛ moc kɛ riɛk, mi dee kɛ moc kɛ riɛk ŋäc kɛn. Ciɛ yɛn muɔthani in te kä Juba. Biɛtdɛ kɛ biɛtdun, la̱tdɛ ni lätkun. La̱tdɛ ni lätkun. Thilɛ ram mi bi yɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r kä Juba. Ɛn kɛn di, ɛn kɛn ɛ kɔn ɛn kɔn, mal mi gɔaa lɔŋ bi cök. Kɛn ɛ kɔn ɛn kɔn ɛn la general, ci kɔn dee diɛ thi̱n. Kɛn di ni kua disarm, ci, nɛmɛ ci riɛkdan. Kɛ go̱o̱rɛ kɛn i̱ ba kɛ cieŋ a jiäk kɛn kɛ raan mi ciɛ nhɔk i̱ ba i̱ cieŋ a jiäk. Ma up to you. Kɔn mɛ te ja̱ŋ canɛ yɛ ŋa̱c kɔn diaal. Thil ram mi kui̱cɛ ɛn ɣöö ja̱ŋ ɛŋu mi lɛɛlɛ. Wä yɛn ɛ buɔ̱m, wä yɛn ɛ buɔ̱m kä kɔn kɛ ɣöö banɛ kulɛ thil buɔ̱m. Bɛ kulɛ lät kɛ ti go̱o̱rɛ ma jɛn nɔmɔ ŋäc kɔn ɛ kɔn diaal. Ɛŋa kui̱cɛ kä kɔn ɛ ɣöö jɛn wä yɛn ɛ buɔ̱mdan bi kɔn kulɛ thil buɔ̱m bi lät kɛ kuɔlɛ kɔn lɛ jak gaak tɔ bi lät kɛ kulɛ wä. Ɛŋa kui̱cɛ kä kɔn? Kui̱cɛ gaari kɔn, gaari kɔn ti kɔn tin luäk jɛ kɛ ɣöö banɛ kula weak. Kɔn siathiin kun diaal kɛnɛ kua̱rkun in di̱t diaal mi cikɛ wä kä gua̱n tɛɛr. Dee gua̱n tɛɛr kul te cɛ yɛ joc i̱di. Kua̱rkun in di̱t diaal kɛ siathiin kun diaal. Amäni di̱t kun diaal cikɛ wä kä gua̱n tɛɛr, cikɛ rɔ mat gua̱n tɛɛr ɛ liŋ kɛn ruacdɛ. Dee kulɛ te ca yɛ joc yɛn ɛ tɔ. Kä ram mi cɔal i̱ siasa a jɛn la dhɔr yɛn a gaŋ. Kɛn cikɛ cu thil riet. Cikɛ cu thil riet mi ci raan wä ri̱tdɛ. Ba ji̱ yiɛn kä kɛ kɛ ɣöö cakɛ jek ɣöö kɛn ku kɛn support ni mi kui̱c kɛ luɔtdɛ. Kɛ ɣöö kɛn cakɛ jek ku kɛn support ni mi kui̱c kɛ luɔtdɛ. Ɛ kɛn nɔŋ ku kɛn support ni mi cɔal i̱ kumɛ, ciɛ kumɛ mi ku kɛn support, ku kɛn support ni ɣöö ba dhɔr yɛn däk. Luäk kɛn ni ram mi daan däk, min däk dhɔr yɛn mi ku try diɛn kuɔ jɛ damage. Luäk kɛn ni jɛ kɛ däkdɛ. Ɛ kɛn nɔŋ ti kumɛ la̱t kɛ kä South Sudan. Ci kɛn ɛ ŋäc ɣöö luäk kɛn ni nɛ tɔ̱ kɛ däk dhɔr yɛn. Ɛn walɛ mɛ cɛ jɔɔc ɣöö cakɛ disarm. Ɛn cɛ kulɛ wä wi̱i̱diɛn ɛn tɛ cɛ kulɛ wä wi̱i̱ ran kä kɛ. Cɛ kulɛ wä wi̱i̱ ran kä kɛ ɛn ɣöö nɛmɛ thuɔ̱k kiɛ Thayib Gat Aluak ni dɔ̱ŋ cia liŋ ɛ ya käp. Ka̱n mɛ käp ni jɛ ɛn ɛ thawali yua cua naŋ. Duɔ̱ɔ̱r mi cɛ tuɔɔk lam ni luɔn a lat nɛ gɔaa kɔn nuɔ̱ɔ̱ri wi̱i̱ ŋi̱eeni rɔ kɛ ruac kä ɣöö ba a dɛ ba lat ɛ gɔaa. Ɣän mɛn rɛ yɛn a guic ɛ lat ɛ kɛ la ɣöö cien kɛ lat kɛ ɣän ɛ ɣöö la go̱o̱r ɣöö duɔ̱ɔ̱r bä cuɔ̱ɔ̱r ɛ bä lat ɛ gɔaa. Duɔ̱ɔ̱r a ca lat kɛ ni jɛ baaŋ ɛ ka̱n mi la a gi̱i̱k ɛ dɛ ka̱n ɛ lat. A la lat kɛ kɔn ɛ dee ruac kɛ media ti cu ben ɛ jiök ni na i̱ ci nɛmɛ teenɛ nɛ lam ni ja lat i̱ luɔt ɛ mäni min gua̱a̱c mäni tuk ɛ tuɔɔk ɛ mäni gua̱a̱c ɛ thuɔɔk thi̱n. Kɛ kɔn ɛ dee ŋäc ɣöö lɛ kɔn wa̱a̱ ruac kɛ na kä banɛ kɛ bä lat na. Thayib ca ci ben ni kɛn dee ni cieŋ cu kɛn ɛ bä käp. Ɛn Thayib ɛ general in. Thayib ɛ general kä kɛ, Thayib Gat Aluak ŋäc kɔn diaal. Thayib mëë bä tip ti thɔrɛ ba yɛ mɛ go̱l tëë jɔ̱ɔ̱r. Tëë jɔ̱ɔ̱r. Mɛ tëë jɔ̱ɔ̱r. Mi ca dhɔr ku bä lɛl ca mi ca wä ben. Cuɛ kulɛ bä ŋaak cɛ wä nɛnɛ how come dee yɛn mi ciɛ nɔmɔ la dhɔrä ɣän li̱wä mi ni te lät kä bil paam. Ŋu dee dhɔrä lɛl inɔ. Ŋu dee mäc kä bɛ naŋ. Cɛ gaak. A jɛn ram kɛɛl in cä liŋ ca yiɛn thil rat diɛn mi a yiɛn ca käp. Ca käp ku jɛ ko̱ cɛ gaak. Okay. Lamnɛ mi naan ci tuɔɔk ɛmäni mi tuɔɔk kɛ jɛ lamnɛ ya lanɛ. Kɛ ɣöö kɛn kɛ nɛɛkiɛn, kɛ nɛɛkiɛn, kɛn kɛ nɛɛkiɛn. Cikɛ nɛɛkɔn ti tɔ̱dɔɔr kɛ nɛɛkiɛn. Cuanɛ yɛ puɔr giet ɣöö kɛ nɛɛkiɛn. Cieŋ kɛn nɛɛkiɛn ɛ jiäk ti luäkɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ ca yieen Thayib. Mi ca käp ciɛ ɣöö wa ya naŋ ɛ kɛɛl kɛ ɣöö cɛ gaak. Kɛ ɣöö cɛ wä ɣän ram mi general mi ŋut kɛ la̱t bil pa̱a̱m pay thuɔ̱ŋ ni la̱tdä la ɣöö ɣän ram kɛɛl kä general i̱ ca dhɔrä dee ben lɛl nɔ. Ŋuɔ̱t ɛ lät a jɛn gua̱a̱m ɔ. Ta̱a̱ naath in kɔŋ lɛ kɛn ɛ bä cäŋ ba ben go̱o̱rɛ jɛ thilɛ mac bi kɛn rɛɛt piny. Kɛ ɣöö tëë nɛy ti cä ruac kɛ ɣän puɔ̱ny ti cä ruac kɛ na. Cien liŋ ni jɛ tëëkɛ nɛy ti ca meckiɛn thol wi̱c ɣän cä ruac kɛ ram mi ca dhɔr ɛ thol. Kɛ nɛy ti ca dhorkiɛn thol cä ruac kɛ pa̱nykiɛn. Ti generally. La bäkɛ bikɛ ben ci kɛn ma jek bi kɛn ɛ naŋ kɛn ma jek bi kɛn ci ɛn go̱r bi kɛn ci ɛn go̱r. Ci kɛn thil mi jek kɛn bi kɛn rɛ̈t piny jɛn te thi̱n thil ram naŋ kɛn. Thil ram naŋ kɛ kalis. Bi te ram naŋ kɛ ti mi cɛ wä rɔk kɔ kɛ. Ko kɛn ɛn jäl kɛ tɛɛt kɛn ja̱a̱ŋ kɛn ja̱a̱ŋ kɛn tɛɛt kɛn ti jäl kɛ kɛn kɛ nɛɛkiɛn kɛn kɛ nɛɛkiɛn. Kɛ nɛɛkiɛn. Ɛn ɛmɔ ɛ jɛn naan go̱o̱r ɣöö bä clarify kä yɛ cuarɛ panic. Yɛn nɛy diaal nuɔ̱ɔ̱ri rɛ kä Jubɛ ko yɛn te yɛn kä Jubɛ. Jubɛ ɛ wecdan. Jubɛ ɛ wecdan thilɛ gua̱a̱ banɛ wä thi̱n thi̱n. Thilɛ kɔn wec dɔ̱diɛn. Yɛn capital city dan ëë go̱o̱r kɔn ɛ mëë rɛ kɔn dɔɔr. Ram mi go̱o̱r nyuur thi̱n a nyuur thi̱n a ji̱ na̱kɛ mi na̱kɛ ji̱ cu rɔɔdu cu dual kɛ raani bɛ ji̱ näk. Jɛ ruac dee lar yɛ cuarɛ pɛn i̱ riŋ yɛn wanɔ walɛ riŋ yɛn wanɔ mɔ a yɛ na̱kɛ. Mi tëë ram näk yɛ yɛ näkɛ. Cuarɛ wuur ni tëë gua̱a̱r riŋ yɛn thi̱n ni riŋ yɛn kä ŋu walɛ riŋ yɛn ni ŋu mafi thilɛ gua̱a̱r riŋ yɛn thi̱n tëë ni dhɔru ji̱ raan. A ja̱a̱ŋ mi lät kɛnɛ kɛnɛ tɛɛt ɛ kɛnɛ lät ɛ kɛnɛ thuk ɛ lätni. Ɛ kɛn duuniɛn cup kuɔn an lät duundu a cupi mi lätdi mɛ la cupi ɛ kɛ lätni ɛ biɛ thuk. Ɛ kɛn duuniɛn thuk. South Sudan ɛ wecdan kɔn diaal ca ci kɔn ɛ liɛm kä raan. Ɛ wec mi kɔn dapɛ kɔn thi̱n. Canɛ cuuc thi̱n canɛ jɛ nööŋ ɛ wec. Ci kɔn ɛ wä te räp räp ɛ walɛ te ja̱ŋ kiɛ tɛt mi te mi lɛɛlɛ. Mafi. Ɛ kɛn mi lät kɛn ɛ kɛn ɛ lät cä ri kɛ pekdɛ. Mi lät kɛn ɛ kɛn ɛ lät cä ri kɛ pekdɛ. Kɛn jɛn rɔl ti ri cien kɛ dee mɛr cien kɛ dee mɛ par. Cien kɛ dee mɛ par ɛ jäŋ yian kɛ kɛ dee kɛ yian kɛ ɣöö min nuŋ ja̱ŋ nɔɔk kɛ kɛn. Mɛn ci ja̱ŋ rɔɔd kieŋ nɔɔk a cäŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri jiäk kɛ kɛn. Kɛ mi dee kɛn wä ɣɔr kumɛ wut jäŋä mi läni ja̱a̱ŋ thi̱n kä rɔɔdiɛn kukɛ lɛ thiɛ buɔ̱m kukɛ kɛn lɛ luäk kɛ däk. Kua dhɔriɛn lɛ däk ma kɛn bɛɛdɛ jɛ. Alo galo. A yɛn ni la caap. A la caap ti la caap baaŋ. Pal rɔɔdun piny. Pal rɔɔdun piny. Mi ti kɛ mac mi cikɛ ben käm niɛkɛ. Ci wa gi̱i̱wä kɛ mi ti kɛ mac mi ca jek ji̱ thom ni jɛ kɛ. Bikɛ wä. Kuɔn na mi cia rɔɔdun pal, mi cia rɔ pal nyuan, a cia rɔ pal nyuan. Mi cia rɔɔdun pal nyuan yɛ mɛ yɛ gaari kɔn rɔɔdiɛn pal nyuanɛ. I̱ tiekɛ wut jäŋä mi pal kɛnɛ la Kuoth. A kɛn bɛy di jek. Kɛn bɛy di jek. Yɔ ca wänɛ mɛ ja̱a̱ŋ. Ca bi na ŋɛɛny. Ci kɛn ɛ nhɔk kɛ kɛk jɛ ja̱a̱ŋ ɛn cɛŋ naath jiäk ci kɛn ɛ nhɔk. Kä ram ɛ cɛŋ kɛ jiäk ŋa̱a̱n te. Ram ɛ lät kɛ jiäk min kukɛ disarm tɛmɛ ɛ ŋa. Ɛ wut ŋa̱c ja̱a̱ŋ ɛn ɛ tɛɛt tëë nuɔ̱ɔ̱ri ti thi̱n. Ni ɛn pua̱nykiɛn cakɛ lä thuɔ̱k, pua̱nykiɛn cakɛ lä thuɔ̱k rɛy wec. Ŋuan an ɛn lat kɛ ŋɔaani thi̱n cikɛ ti thi̱n. Wäkɛ päär kɛ mi ci tuɔɔk kɛ ɣöö kɛn kui̱ kɛn ɛ kɛn kɛ nuääri ɛ kɛn nɛnɛ kɛ nuääri dee dɔɔr ti i̱ nyieth kɛn i̱ nyuun kɛn ɛ ɣɔw. Kui̱ kɛn ɛ mi ca nɛn ɛ nɛy dee dɔɔr ti ca nɛn ɛ nɛy diaal. Kɛn kɛn ɛ ni nɛn. Mal mi gɔaa lɔ, mal mi gɔaa. Nɛmɛ discussion. A kui̱c ɛmɔ ɛn liɛŋɛ nɛmɛ nɛy ti naath. Tëëkɛ riet kɛl mi thil luɔt. Riet kɛl mi thil luɔt mi la kɔn a lat kɔn ji̱ media do̱ŋ lot rɔɔdɛ dee kɔn a kap cuɔ̱ŋ. Kɔn nɛy ti la ruac, kɔn nɛy ti la ruac ta̱a̱ thi̱n bä. Kɔn nɛy ti la ruac. Kɔn nɛy ti la ruac tëë riet mi bä lar kɔn mi ci rɔɔdɛ lot ko̱o̱dɛ ca lar kɛ mi tëë riɛk mi ci tuɔɔk. Riet kä ɣöö nɛnɛ i̱ yɛn i̱ wuɔcɛ rɔ ŋɔacɛ jɛ kä UNMISS kiɛ ŋɔacɛ jɛ nɛnɛ. Ɛ riet mi thil luɔt. Riet mi thil luɔt. Riet mi thil luɔt a diil kidɛ. Mi lat riet ji̱ raan kɛ jɛn dhämän mi cieen ɛmɔ. Kɛn ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r mi jɛ tuɔɔk thilɛ gua̱th jäl ɛ jɛn ɛ thuɔɔk kɛ naak kɛ 2013. Mëë thuk na kɛ 2013 i̱ jɛ ruac ɛmɔ i̱ rɔŋ i̱ riŋ na kun a la yieen i̱ riŋ na kä UNMISS i̱ jɛn gua̱a̱th thuɔɔk kɛ na thi̱n. Thilɛ riɛk mi ci tuɔɔk mi di̱t raan, mi di̱t raan jiök i̱ wër ɔ, i̱ wër wanɛ mɛnɛ. Ti di kulɛ wä duɔ̱ɔ̱p mi, a duɔ̱ɔ̱p mi di̱t wä jɛ. Amäni mëëdan bä. Ca nɛy ti ŋuan thuk tëë la wä raar ni̱ni tëë. Tëë wä kɛ rɔɔdiɛn kä Jubɛ. Bakɛ wä päth kɛ wä ca liŋ, ca yuŋ ŋa̱c ca dupdiɛn nyuurikä. Amäni thok UN nakä kɛ thi̱n. Tëë la wä ka̱a̱c raan la kɛ wä päth kɛ gua̱thni tëë kɛn wä kɛ rɔɔdiɛn kualɛ kɛ bakɛ näk. Nɔmɔ ɣän ŋäc yɛn ca nɛy ti ŋuan näk kä Jubɛ. Ma ta̱a̱ wä li bi move liŋä ni gɔaa. Mi ŋi̱ci ŋɔak, ŋi̱ci ŋɔak mi tëë mi ci tuɔɔk tëë ni ɛn gua̱a̱ ti thi̱n. Mi kiɛn rɔ kɔn woc nikɛ kɔr päni. Cɛ ci rɔ dee bɛ woc mi riɛk tuɔɔk. Cɛ mi la liɛŋ yɛ. Wuɔc rɔɔdun wuɔc rɔ gaat di naŋ, gaat dee kɛ naŋ raar tɔ̱ dik riɛk. Kä na di ŋaak na tekɛ thi̱n dee kɛn yɛ nhök wä. Duɔ̱ɔ̱p mi thi̱n kulɛ cuɔth kɛ jɛ mɔ kä dup diaal ka gakä. Kä ba yo̱ ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn ji̱n gua̱n tɛɛr nɛmɛ. Nɔmɔ ciɛ stupidity, nɔmɔ ciɛ dɔ̱ɔ̱r jɛn. Mi ki̱n rɔɔd woc ni kɛ zaman ni ti̱ti̱ di rɔ bɛ woc kɛ rɛy rikä. Di rɔ bɛ woc kɛ rɛy rikä mi ci riɛk tuɔɔk wal di rɔ ciɛ nɛ tuɔɔk na kɛ 2013. I̱ nɛnɛ kun a lɛ yiɛn wä na rɛy kal kä wä na kɛ mi li̱w na rɛy dup rɛy dupni. Mi tëë mi ci tuɔɔk kä Jubɛ te ni gua̱a̱th ti thi̱n mi cɛ ji̱ ŋak thi̱n. Liŋɛ ni gɔaa. Ma ta̱a̱ wäl i̱ bi wä ni jiɛnɛ kiɛ wa dɔɔr kiɛ tëë ti la wä riŋ jɔw wä rɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p la ka gakä kɛn dup diaal tɔ jɛn gua̱a̱th tëë ti la nakä thi̱n. Ya thuɔ̱k ɛ näk thi̱n. Wec ɛ wecdun thilɛ gua̱a̱th ben yɛn thi̱n. Lam ni a nyuur dhɔru kɛ South Sudan jɛn wecdu. Mi ram mi bi ji̱ bɛ näk ji̱ näk. Kɛ ɣöö ji̱n ciɛ nhɔk bi te kä Jubɛ. Nhɔk ji̱n. Ca kuɔŋ ni ji̱ wër kä Jubɛ. Ciɛ nhɔk ji̱n bi cäŋ kä Jubɛ. Mi ciɛ nhɔk bi te kä Jubɛ. Ku la päl rɔɔdu piny. Päl rɔ piny. Ɛn ma tuɔɔkɔ. Ma de panic. Te ni nɔnɔ nyuur kɛ nyuuru lɛ ni lät ku. Ji̱ ba bi jäk gua̱a̱du. Mi ki̱n wä UNMISS ni kɛ zaman. Cu jɛ ŋɔc kä UNMISS mi ci riɛk tuɔɔk rɛy wec. Ɛ jɛn gua̱a̱ bi riɛk wä jäk thi̱n. Kɔn cuan na lo̱ŋ ni a wuɔyɛ rɔ mi ci riɛk tuɔɔk. Kä ɣöö nɔmɔ bä dhar a wä lɛr dhaatu mi la̱r kɛ ji̱ nɛy ti ji̱ tɛɛr lɛr ɣöö bi wi̱diɛn juut te cuŋ. Mɛn ram mi ca wä jäk ɛ jɛn i̱ jiɛn ba näk ba la̱r ɛ kɛnɛ. Nɔmɔ bä ɛ danger. Ruacɛ mɔ yɛn nɛy ti kɔn te kä Jubɛ. Cuɔth jɛ wi̱i̱dun. Mi ki̱n kɔn, mi ki̱n rɔɔdu rialikä ni kɛ zaman ni bäär la wä bi kulɛ jiɛɛn kɛ jiɛɛndu wä wä ni ji̱n gua̱a̱du mi wi̱i̱ thi̱n ɔ. Mi ci riɛk tuɔɔk, ma tawɛl i̱ bi run around. Jɛn ji̱ ram bi li̱w. Ɣɔw mi cɛ tekɛ insecurity, ram mi ca jäk jäl la nak jɛ. South Sudan thilɛ gua̱a̱th ben yɛn thi̱n ɛ wecdun. Ca yɛ dee mi jiök wuɔyɛ rɔɔdun thi̱n ɛ wecdun. Mi tëë mi thuk yɛ näk thi̱n yɛ näk. Mi ken raan lar ɣän i̱ bä jiɛɛn, i̱ bä jiɛɛn, i̱ bä wä rɛy ciëënda kiɛ bä wä ro̱o̱la, a go̱o̱ri ciaŋ thi̱n cäŋni thi̱n kɛ ɣöö wecdu. Ciɛ lim kä raan. Ciɛ lim kä raan no̱o̱ŋ kɔn kɔn diaal. Ɛ mi nhɔk ciaŋ thi̱n, ɛ luäŋ rɔɔdu kɛ ciaŋ thi̱n, cäŋni thi̱n. Share a video. Kɔn thom da̱a̱m bä ɛn, mi la cuali bi na rɔɔdiɛn ni baap, mi cuali baap bɛ jɛ bä. Media mɛ ya nath. Jan la tuul naan liŋ, jan ci buɔ̱m ni jɛn tɛmɛ. Kɔn ɛ rɛk media cua na ruany dɛ bääp kɔn naath. Ko jɔw daan liɛŋ a jɛ nɛ ti ŋuan. Cu la ruac ji̱ la ɣöö ci baath. Ji̱ ram mi ruac kä media, cu la ruac ji̱ la ram mi ci baath. Lam ni a ruac ji̱, a la ram mi tekɛ confident. Bi rɔɔdu pal piny la ruac, bɛ dik kɛ thok jɛ lam ni, a la ɣöö la di ni jɛ, a la ɣöö kaam, kä la dɛ la ɣöö, biɛ la simple bä. Cu jɛ la dɛ ba liŋ bi detail kɛ lat, lakin la dɛ kaam. Cu jɛ lat kɛ lat mi bi rat dɔ̱diɛn wa kaam, kɛ ɣöö kuɔn ɛ dɛ kɔn kaam kɛn information ni. Kuɔn a kɔɔpu, kuɔn a kɔɔpu, kuɔn a scary, kuɔn a jakä ja bi na panic, bi raan rɔɔdu kui̱c mi lät ɛ zaatu. Thop information ni go̱o̱r ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c. I̱ kɔn i̱ media canɛ lään thi̱n, i̱ kiɛ canɛ jäny thi̱n. Ŋot ɛ ken kɔn jäny thi̱n. Thop information ni go̱o̱r ɣöö bikɛ thop. Kɛ duɔ̱ɔ̱m mi gɔaa, duɔ̱ɔ̱m mi ciɛ duɔ̱ɔ̱m mi la ji̱n puɔ̱nydu bi baath ala ji̱n. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n ram ala thop information ni bi baath ala ji̱n. No, ram mi thop information ni ca baath. Kɛ kun a lɛ liɛŋ kä ji̱, kun a lɛ liɛŋ kä ji̱. Na kukɛ lɛ ben bikɛ bɛ liɛŋ kä ji̱. Kukɛ lɛ wä bɛ liŋ yɔm mi bi kɛn bɛ liŋ. Ɛ jɛn bi kɛn kulɛ wä guic ɔ. A te den puɔ̱nydu ji̱n, go̱o̱rɛ ɣöö ji̱n biɛ naŋ kɛ dup ti gɔw, biɛ naŋ kɛ dup ti gɔw ti bi tha̱a̱ŋdɛ biɛ naŋ kɛ gɔaa kɛ ɣöö ba kulɛ wä guic. Ni ɣä latdɛ jɛ pan, latdɛ jɛ pan, wer kä video dä mɛ pan. Latdɛ jɛ simple. Kä cä lar ci duɔɔk tuɔɔk kä Juba, yes. Ca mäc thol. Ruacɛ latdɛ jɛ pan mär guilɛ. Video dä mɛ pan biɛ wä jɛ. Cɛ rat diɛn dee ham, ma pi. Rat diɛn cɛ dee ham. Lakin biɛ wä guic mi ci tuɔɔk. Cä lar ji̱. Ɛn ɣöö ɔw, cɛ tekɛ riɛk. Ca thol kɛ mäc, lɛl kɛ nɛmɛ, tɛt kɛ cieŋ, kɛ ŋuni. Diri nen, kalas ci tɛ malum ɛnɔmɔ. Lakin thilɛ mi dee yam thi̱n kɛ ɣöö di cieni bi ba̱a̱p ɛlɔ̱ŋ i̱ tëë nɛmɛ kɛ ŋuk kɛ ŋuk kɛ danger mi dɔ̱ŋ di rɔ lo̱ thiaŋ. Can mi ci kɔn ɛ kɔn scary, mi ci kɔn kɛ jaak bikɛ dual, bikɛ panic. Bi rat diɛn bɛ rɔ wä thiam, bɛ rɔ wä thiam li̱th. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛ jal yɛn a guic ɛn information la thop kɛ thop mi simple. Ku ŋa̱c jɛ tëëkɛ rat diɛn mi liŋkɛ. Ram ɛmɔ jɛn bɛ wä liŋ ɛ bec, ɛ bec. Kɔn ɛn thop information ni. Ram ŋa̱cnɛ thop information ni garɛ. Media yanɛ jɛny thin enough. Canɛ jɛny thin enough. Yɛn ji̱ Juba, thilɛ duɔ̱ɔ̱m mi di rɔɔd bar kɛ jɛ. Kɔn wec mi la wec la ya göl kɛ kum security kulu, thilɛ gua̱a̱th, thilɛ gua̱a̱th. Mi ki̱ni mal cop. Jiɛɛndu kä mi ci duɔɔk tuɔɔk, bɛ wä jäŋni riɛk, riɛk bɛ wä jäŋni jɛ, thilɛ mi dɔ̱diɛn bɛ wä jäk gɔlä. La ba ta̱a̱ ɛ dhorikun. Kän ruacdä nɔmɔ ka̱pɛ jɛ la̱th jɛ wi̱i̱dun ɣöö thil ram ba nyɔk ɛ näk door to door. Liɛŋɛ jɛ ni gɔaa ruac ɛmɔ la latdä jɛ. Cuarɛ wä ka̱a̱cä jɛ. Liɛŋɛ jɛ ni gɔaa ruacdä nɛmɛ mɛ cä larɛ. Min bia ɣɔ̱k kä bi ŋɔ̱a̱ŋ bia wä liŋ. Thil ram ba nyɔk ɛ näk door to door kä Juba. Ba raan näk pa̱ny, ba raan näk, ba raan näk, yɛ ba raan näk wa ya näk thi̱n duŋni ɣöö thilɛ door to door mi ba nyɔk kä Juba. Thilɛ do̱r kɛl mi dee näk rɛy wec. Ca kɔn näk kɛ 2013, ca win ɛ dhɛ jɛ wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ca rɛw dee däm nyɔk kä Juba, liɛŋɛ jɛ ni gɔaa. Kɛn ŋäc kɛn ŋɔak, mɛ guic yɛn kɛ tey kɛ kɛn ja̱a̱ŋ ŋäc kɛn ŋɔak, ci kɛn ŋɔak kui̱c. Thilɛ genocide mi la la̱t kɛ rɛw, la la̱t jɛ kɛ kɛɛl. Kɔnɔ, kɛn ga̱a̱dɛ mi ca mɛc kiɛ naŋ. Ci kɔn diɛɛr thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ wee a mɛc kiɛ naŋ, kɛn la ji̱ riɛk kä tɔ̱ kɛ ɣöö kɛn ɛ kiɛn. Yeah, Gatwec Dɔyak, yeah. Thaban kɔn diaal. Ci nɛy ruac kɛ lat, te ram kɛ wɛy mi ruac kɛ jɛ. Ci nɛy kɔn diaal, ni ɣöö yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri bä. It depend kä yɛ bia ku guic kɛ guicdun. Ɛn ɣöö professionalism kä media. Ɛn bia ku guic yɛ. Kɛn information ni tin jäŋ nɛy kɛ. Thop a thop nɛy kɛ. Bia ku guic ram a kɛ ram a thop kɛ thop a thop a kɛ mɔ. Kɛ kɔn, te nɛy kɛ different channel, different channel. Ti ruac ram a kɛ ruacdɛ. Ɛn jɛ, it depend kä gua̱a̱ bia guic thi̱n. Gua cia wä guic thi̱n mi cia wä jäk a thuɔ̱k bia wä jäk a thuɔ̱k, cia jäk ciɛ thuɔ̱k bia la wä jäk a la yɛn. Jɛ ruac a bä la̱r yɛ kɔn. Nothing we can do about that. Ɛn bia guic la yɛn. Thop bi thum nɛ information ni. Bia kä wa go̱o̱rɛ cia kä wä jäk a thuɔ̱k, you know, cia wä jäk cik a thuɔ̱k bia bɛ defend kä yɛ. Ɛn jɛ ɛn kɔ kɔn ruac ram kɛ min cɛ wä jäk, ruac ram kɛ min cɛ wä jäk. Dee yɛn a jäk ɛn mi cia wä ku yɛn kɛ compare kɛn di nɛ kɛ lat kɛ cäŋ kɛɛl dee yɛn kɛ jäk kɛ different. Kɛ kɛ cɛ nɔ li ti go̱o̱l mi cia wä ku yɛn a compare kɛn diaal bi wä kä ŋak, bi wä kä ŋak. Lapɛ kä wa guɛcɛ kɛ cäŋ kɛn diaal. Kɛn cɛ nɔ li tin di̱t, cɛ nɔ li kɔ tin di̱t lapɛ kä wa guɛcɛ. Mi go̱o̱r yɛn wä bia bi raan ŋa̱c wä exactly ɛ cɛ nɔ lɔ mith mi la thuɔk. Ɛ cɛ nɔ lɔ mith go̱o̱r wä bi na wä gɔaa. Lam ni a wi̱i̱ kä kɛn diaal bi rɔ wä pal piny cäŋ a gua̱a̱ tɔɔt bɔ. Bi rɔ moc taam tɔɔt bi wä liɛŋ kä nɔmɔ bi wä liŋ, bi rɔ wä nyɔk wä kä ni mi bi wä liŋ. Bi ram mi reep ni ŋɔaani bi ŋa̱c, bi ram mi daanɛ la ni thuɔɔk ala wä kɛn gua̱a̱diɛn bia jɛ ŋa̱c, bia ram mi ŋu bia kɛ ŋa̱c kɛn tɔ diaal tɔ. Kɔ kɔ ruac nɛ kui̱dun yɛn diaal, ruac nɛ kui̱dun yɛn diaal kul. Kä kɔn gaatkun kɔn diaal. Mäni nyiëëkun bɔ kɔn diaal. Go̱o̱r min bia ŋäcɛ. La ba wiaa kä cɛ nɔ lɔ bia wä guic, bi raan wä guic, bɛ wä guic, bɛ wä pɔl wä bɛ guic. Ruac kɛ gua̱ndɛ kɛn ta̱a̱ naan lat ɛ jɛ kɛ information bia wä guic. Inɔ bi wä ni nyɔk wä wi̱ni mi. Bia ram reem ni ŋɔaani bia jɛ nɛn. Bia ram la ni a gi̱i̱kɛ bia jäk. Bia ram lɛ kä ti diaal bia kɛ jäk. Ci thilɛ mi bi nɛ lɛl exactly. Yɛn bi rɔɔdun yɛn bi yɛ ŋa̱c ɔ ɛ cɛ nɔ lɔ mi la ni thuɔk exactly. That's it. Namɔ ala wä bi nɛ ruac kɛ gɛɛk. Ya bi nɛ kɛ la lakin. Maybe tha̱a̱ŋ gua̱ni bɛ tɛ ta̱a̱ mi di̱i̱t bia ku guic yɛn. Yɛn bi guic yɛn tɔ. Bi guic ni yɛn ɛ yɛn kɛ ɣöö ɛn ca nɔl ikɔ ŋäc yɛn kɛ kɛn diaal. Ɛŋu ci yɛn ɛ ŋɔ̱a̱ŋ yɛn Nuäärä ɔ? Ma kɛ ɣöö yɛn Nuäärä ci yɛn ɛ tɔ̱a̱ŋ kiɛ ci yɛn ɛ ŋɔ̱a̱ŋ. Ɛŋu kɛl ɛ walɛ mi cia jek thilɛ ɛ luɔt? Run ca mi jɔk diɛn nyɔk jek thilɛ ɛ luɔt. Cia mi nyɔk jek thilɛ ɛ luɔt. Ɛŋu ci yɛn a guic ɛ ɣöö ram ɛmɔ rep ni ŋɔaani? Ma lapɛ kɛ wa, lapɛ ka observation, yɛn thilɛ yɛ observation yɛn Nuääri. Ma kɛ yɛn a yɛn kɛ yɛn human being. Kä la raan mi thil luɔt ɛŋu ci yɛn a ŋäc ɛ ɣöö nɛmɛ rep kɛ ni jɛ? Ma te yɛn kɛ wi̱c yɛn cär yɛn. Bɛ ci wec a rier yi̱ thawal i̱ jɛn la thuɔk. Lakin bi kɔn analyze bä kärɔadu kä bi guic. Ɛn jɛ ɛn. A kui̱c ɛmɔ, information ni thopdiɛn ciɛ easy. Ciɛ easy. Ciɛ very easy. Kä tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ thuɔk. Yɛn ɛ ni gɔaa. Thopdiɛn ciɛ easy kä tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ thuɔk. Kɔn la thuɔk la dee ɣän la dee ɛn ɛ jɛn in ku tha̱a̱ŋ nath ŋuan ku kɛn la guic la kɛ guic dɔ̱diɛn kɔn la thuɔk la ja la rɛn ɛ mi tëënɛ. Cien riɛk kɛ wä bi ɣä guic, cien riɛk kɛ wä ci ɣä bi guic. Ram kɛl ɛ bi ɛ liŋɔ ɛ jɛn ɛ la dieel ɛ kɛ jɛ cien nɛy ti ŋuan cien dieel, cien diɛɛr kɛ wä bi a guic ɛ ŋuan. Ɣän thuɔk ɛ jɛn ɛ la dee guic ɛ ram kɛl kiɛ nɛy rɛw. Bä pek kä min daan in min guecä ala ɛ jɛn in dee gɔaa ni jɛ. Yɔm ɣöö yɛn a guic tëë ti nyin dɔɔl in la dee ɣöö bi na tekɛ taam ko raan bä mi guic i̱ duɔɔr bi la boring bi lɛ tekɛ ɣöö nɛnɛ bi duɔɔr a nhɔk a jɛn ta̱a̱t. Ɛn jɛ ɛn a sasɛn a media mɛ. Ya, go̱o̱rä ɣöö yɛn Nuääri bia attention dun bia lath thi̱n. Kɔn nɛy diaal cika ji̱ media Nuääri ti ŋuan, ti ŋuan, ti ŋuan cika ji̱ media. Ɛ lat kɛn thuɔ̱k kɛn diaal. Ta̱a̱ naath go̱r kɛn nyin kiɛn go̱r kɛn kɛ tɔ. Ta̱a̱ naath lat ni duundɛ ma lat ɛmɔ. Ta̱a̱ naath whatever. Ɛmɛ ciɛ ɛn ta̱a̱ thi̱n. Ɛn ta̱a̱ kɛ cɛ nɔ la mi ruacɛ thi̱n. Mi loni la riet kä. La riet kä la ɛn. Bikɛ bɛ liŋ, bikɛ bɛ liŋ. Cikɛ bi bɛ liŋ, bi wä kä ti kɔ̱kiɛni. Kɛ ɣöö ɛn ta̱a̱ kɛ ruaacni kä ti ma duut ti la ta̱a̱ kɛ ruacdä mi loni mi la loni kä mi cien di̱t ɛlɔ̱ŋ kä cien lɛl ɛlɔ̱ŋ kä cien na bääp dhaatu. No. La ruacɛ kɛ mi naan ɛn ci tuɔɔk kä bä lat kɛ gua̱a̱dɛ kä bä lat kɛ simple. Kɛ ɣöö ɛn ŋa̱cɛ wi̱c nath ɛn cä gɔ̱a̱r kɛ psychology. Cä gɔ̱a̱r kɛ mɛ la cɔal counseling kɛn diaal ŋa̱c kɛ cä kɛ gɔ̱a̱r kɛn diaal. Ŋa̱c jɛ wi̱i̱ raan ŋu mi te thi̱n, wi̱i̱ raan mɛ ɛ what is in your brain. Ŋa̱c jɛ kɛ ŋa̱c jɛ tëë mi dee wi̱i̱ raan yar ɛ bɛ jiääk, ɛ bɛ jiääk, ɛ bɛ wä tɔt. Ŋa̱c kɛ kɛ te diaal. Kɛ dir information mi dee raan dee diɛn wä moc riɛk dee riɛk thop bä kä dee raan wä moc riɛk bɛ niɛn inyuurä bɛ yɔ̱ŋ that. A kui̱c ɛmɔ gat wec dɔ̱ yak ɛ jɛn ta̱a̱dɛ ɛn ɛmɔ bia ku guic yɛn Nuääri. Anyway, ɛn ɛ jɛn ɛn an lat ɛn channel ɛ jɛn discussion nɛmɛ discussion ɛ kɔn mi tëë ram go̱o̱r ben. Please bi dunu jak jäŋni dunu bi ben. Kɔn ɛmɛ discussion. Anyway, ɛ jɛn ta̱a̱dɛ ɛn ɛmɔ mi tëë mi ci liŋ, please don't panic. Kɔn i̱ go̱r. Bi nɛ lar, bi nɛ dhil yik lar. Lakin please be patient. Mi ci nɛ liŋ, kiɛ liŋ kä nɛy, just be patient. Wër guic ɛ mäth. Lɛ rɔ dee diɛn lɛ yɔɔt ikä. Yɔɔt ni gua̱a̱ mɔ mi tëë watdu mi ŋi̱ci. Sometime lɛ rɔ dee diɛn lɛ thiec gua̱a̱ tuɔɔk duɔɔk thi̱n ɔ. Whatever that ɣɔnɛ. Dɔ̱th päl rɔɔdu piny kɛ nhiam. Cu liŋ ni jɛ kä bi rɔɔdu lɛ la ɣöö ku diɛɛr alɔŋ kiɛ ti, lakin kɔn rɔɔdu pal piny. Then after that biɛ kulɛ wä guic. Ɛn jɛ ɛn. A kui̱c ɛmɔ ɛni banɛ. Mi tɛl ram mi go̱o̱r ɣöö dee ben ruac bä thuɔk ŋuamɔ. Kɛ ɣöö nɛmɛ discussion ciɛ ruac dämɛ la. Thank you. A ciɛ ruac na la ruac ni ɣän kä ruaadä discussion, Saturday la ba discussion. Mi tɛl ram mi go̱o̱r riet thi̱n kɛ ti̱ti̱, you welcome, diri bɛ riet. Kä mi tɛl ram mi ri̱t bä gäk ko. Ɛ tam mi tɔt kä discussion. Ciɛ ruacdä mi naan la go̱o̱r ɣöö bä ruac ɛn kä ruaadä. Kɛ tam ni min go̱o̱r ɛ discussion ɛn ɛmɛ. Mi early. I think it's early somewhere kä Africa. Ŋuɔ̱dɛ ba ɣɔaa mi di̱t. Tha̱a̱ŋ wi̱i̱ ni kɔŋ thiaŋ, ciɛ US maybe Canada. Mi tëë raan bi rɔ kuɛth bi ɛ jak. Bɛ ji̱ nööŋ bi bɛ riet thi̱n. Kä mi thilɛ raan bɛ gäk. Bɛ gäk banɛ lɛ liɛŋ kɛ news thiaŋ. Banɛ news lɛ liŋ thiaŋ. News Banɛ kɛ lɛ liŋ thiaŋ. Okay. Ko banɛ news liŋ thiaŋ ko news la bä kɛ thiaŋ. Anyway, ɛn banɛ tekɛ mal, banɛ lɛ jiök. Yɔk thiaŋ wä news kɛ thiaŋ yɔ. Kɛ run waŋ amɛ tɛmɛ discussion kɛ thiaŋ yɔ. Banɛ news kɔn banɛ kɛ liŋ. Ɛn banɛ tekɛ mal, banɛ lɛ jiök yɔ. Bye bye.